Sin, karik programa estratéjiku sira mak saida de'it? Bem, programa estratéjiku sira ne'e halai ba iha área edukasaun, defeza, ba ekonomia azúl, i buat sira ne'ebé mak hakerek ona iha akordu ne'ebé mak estabelese. Ita-nia mandatu hanesan embaixadór karik, saida mak ita halo durante ita-nia misaun iha Portugal? Bem, ha'u bá atu fó de'it kontinuidade ba servisu hotu ne'ebé mak embaixadór sira, dezde embaixadór primeiru, segundu sira hala'o, ba fó de'it ne'ebé mak di'ak, reprezentasaun Timor-Leste nian iha país importante ida hanesan Portugal. Karik ohin be simu. Iha tempu badak sei desloka, sei iha prosesu administrativu sira ne'ebé mak ha'u sei trata hela ho Ministério dos Negócios Estrangeiros. Orientasaun saida mak ita-boot simu husi Primeiru-Ministru? Bem, señór Primeiru-Ministru aprovou de'it katak bele servisu di'ak, bele fó kontinuidade ba servisu, haree ba kooperasaun hotu ne'ebé mak asina ona, i haree mós ba komunidade timorense ne'ebé mak iha Portugal. Obrigadu barak, embaixadór. Obrigadu e bom trabalho para todos. Second voicemail. Obrigadu. Bom trabalho. Ok, obrigada, mas bom trabalho. Agora sim, né? Depois Ok. Obrigadu.